Seachagah cuid go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar ógur póilíní frisceimhreaachta na Breataine go siad am fhíseán faoi ráiteas sa chud an grúpa ceol níceap. Curchan fhíseán ar bun tar éis de gá íseán ó cheolchormid a chud níceap a bheith curchaigh na póilíní. Dealaíonn sé gur léireach takeíocht do Hamas agus Hezbollah i gceann acu rud atá naíonn zlí sa bhíocht aontaithe. Dúirt níceap an seachtain seo nach dacinn siad le Hamas ná Hezbollah agus tá leisceil gafa acu chumá le muointe bhirt eisirí parlamente a maireachas asna le rions blianta anuas agus ráite acu nachníonn siad iirecht foréige na sppraga. Pléoch chun spóid níceap ar an againn is séirníd a fád chuil go Tuairisc an pod Gaeilge a tar fáil inis ar Spotify, Apple Music agus ardán eile. Rinne matú comín staidir i gréanú ón bríomhefik staidirh mat le rátaí curachtas an réalteachta le 5 bliana anuas. Léach gur tháinig ardú beag nach fiche van géad ar an gcuras na ceanta réalteachta it a fiche nídig agus fiche ceir, agus gur bé an cion bhú an nearnach tafid ar san réalteacht na ionsaí nó bagart. Sa dálinn seachtain seo léirí teachtaí ón bhreasar díomá arís fao chur chuige an réaltais a dtíobh cuasaí tíocht san réalteacht. Tugad faoimh don chreatplean le náisiúnta a bhreithe a cédaoin, ach rinneoch cána ar an blean nua faoin na laid atá an faoin Gaeilge agus dúirt gur muinte na Gaeltachta fáca ar lár arís. Ar deire, ba féile Joanú ar bun a gána an deir seachtaine seo, agus leir beidir fránach le duine go bhhainthairí na féile míal ó cuig. Rinne míal chuirsís ar an gcuir chuirch tús leis an gceilire ar an áraní aitheanta beag na cháscóir blianahin. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.